Tere! Kohtume ja lahkume abikaasa ja tütrega erinevates olukordades. Mõnikord läheb selleks rohkem aega ja mõnikord läheb vähem. Oleme loonud harjumuse, et võtame tõeliselt 5-10 sekundit kohtumiseks ja lahkumiseks. Minul kuulub selle 5-10 sekundi sisse sügav hingetõmme, pea vabastamine mõtetest, kallistus, silma vaatamine ja võib-olla ma ütlen midagi oma tunnete kohta. Kui tütar oli väiksem, siis võtsin ta sülle või kükitasin tema kõrgusele. Praegu kallistan ja tõstan üles nii abikaasat kui tütart. Nemad peavad seda oluliseks ja mina pean seda ka oluliseks. Ja kui ma mõnikord märkan, et ma ei ole kohal, siis ma ütlen seda. Või ütleb seda ka minu tütar või abikaasa. Märkan, kui tundub, et miski segab. Ja siis ma ka ütlen seda abikaasale ja tütrele. Ja nii ütlevad ka nemad. Ja siis me võtame uuesti selle 5-10 sekundit. Mul on sulle soovitused, kuidas luua ühendust lapse ja sulle olulise täiskasvanuga. Anna kohtudes või lahkudes lapsele tõelised 5-10 sekundit. Siis õpib laps hindama ka lühemat aega. Ja tähtsam kui üks tund ühes ruumis on 5-10 sekundit tõeliselt ausat aega. Need iga kord 10 sekundit loovad ühenduse, mida on võimalik vaid suurendada. Ja kohal oleku, mida on võimalik vaid täiendada. Ole teadlik, et müramine ja hellemad puudutused on olulised nii poistele kui tüdrukutele. Tüdrukud vajavad sellist robustsemat müramist ja poisid vajavad hellust. Miks? Sellepärast, et oma arenguetapil olles kogevad nii tüdrukud kui poisid ka sellist frustratsiooni ja pingeid. Ja hästi oluline on, et nad saavad nii mürades kui hellusega sellest üle. Turvaline rassimine ja hellus loob suuremat usaldust vanema ja lapse vahel. Ja kui laps kogeb usaldust vanemaga, siis ta oskab ka keerulisematel hetkedel ise seda usaldust tulevikus luua. Hästi tähtis on, et tüdrukud kogeksid, et neil on olemas robustne pool, siis nad oskavad tulevikus oma abikaasades seda paremini mõista. Ja hästi oluline on, et poisid märkaksid, et neil on selline hellem pool, siis nad oskavad seda oma abikaasadest paremini mõista. Märka enda kohalolekut ja siis oskad märgata ka last ja laps oskab märgata ennast. Hästi tähtis on, et sa seisaksid ka oma vajaduste eest. Kui koju tulles oled väsinud ja ei ole tahtmist lapsega koos olla, siis võta kõigepealt see minu räägitud 10 sekundit ja palu aega endale, väiksemale lapsele või töölda, et ma tulen ja olen sinuga, kui see suur seier jõuab siia. Mis juhtub, kui sa ei märka ennast ja lähed lapse juurde paha tujuga? Ma arvan, et laps saab sellest aru. Mis siis sellest halba on, et ta aru saab? Kui sa saadad segased signaale, et sa just kui oled kohal ja ei ole kohal, siis laps võtab selle eeskujuks. Ja näiteks täiskasvanuna ei taha sulle rääkida, mida tema hetkel tunneb. Ma arvan, et laps saab sellega hakkama, kui sa oled temaga aus. Tal on tõenäoliselt oluliselt keerulisem hakkama saada sellega, et sa saadad segased signaale, kas sa oled kohal või sa ei ole kohal. Märka ka lapse kehakeelt. Märka, kas ta vaatab sulle rääkides silma või vaatab mujale. Kas ta pöörab kehaga ära või pöörab kehaga sinu poole. See on ka hea võimalus küsida, et kas sulle sobib, et ma olen praegu sinu juures. Ja kui talle sobib, siis ole tema juures, paita teda, kallista või otsi selline sobiv vahemaa, mis lapsele sobib. Ja aksepteeri ka seda, kui ta ütleb ei. Kui laps tunneb, et ta saab turvaliselt ei öelda ja sa aksepteerid seda, siis ta õpib ka täiskasvanuna oluliselt lihtsamini ei ütlema. Loo lapsega füüsilist lähedust iga päev. Lisaks sellele kohtumise ja lahkumise 10 sekundile looga muudel hetkedel, loomulikult siis, kui lapsele sobib. Et kui beebina saavad lapsed füüsilist lähedust rohkem, siis nad vajavad seda ka vanemana. Vanemate lastega on väga oluline see, et see keskkond või hetk neile sobiks, kui sa neile füüsilist lähedust pakud. Et kui mingis kohas neile ei sobi kallistamine, siis teises kohas väga sobib. No näiteks enamasti kodus sobib ja võib-olla sõprade juures olekul ei sobi.
Et on kindlasti veel variante, näiteks seljamassaas või jalamassaas ja kui te olete sellest lapsega rääkinud, siis tõenäoliselt oskab ka seda sinult ise küsida. Või näiteks on see tõenäolisem siis, kui laps näeb eeskuju, kus ema saab nii-öelda isa käest massaaži või isa saab ema käest. Lõpetuseks kordan üle, et ühenduse loomiseks oma lapsega või teise olulise täiskasvanuga. Loo ka endale see harjumus 10 tõeliseks sekundiks kohtumisel või lahkumisel. Märka, kas sa oled olukorras kohal ja seisa oma vajaduste eest. Siis oskab ka laps tulevikus seista oma vajaduste eest. Märka, kas laps on kohal ja märka tema kehakeelt. Lase tal enda eest seista. Loo päeva jooksul piisavalt aega füüsiliseks kontaktiks ja helluseks. Ja viimasena väga oluline tea, et nii poisid kui tüdrukud vajavad hellust ja müramist. Meheliku armastusega kinnitan sulle, et minu soovitustel on mõju ainult ühel juhul. Siis, kui sa oled teadlik, millise mõtteviisiga sa neid soovitusi kasutad. Kui oled teadlik oma mõtteviisist, siis ka tead, millal neid soovitusi kasutada ja millal mitte kasutada.